Jumpa lagi dengan Giska TV. Sekarang kita akan unboxing slime. Kita punya slime 3. Harganya 15.000, murah-murahan aja ya. Mari kita buka. Yang pink dulu ya. Wow, ada kupu-kupunya dan bunga. Cantik banget. Terus kita yang biru. Kita buka yang biru dulu ya. Wah, ini apa, bunga apa ini? Aku nggak tahu. Ibu, ini bunga apa ya? Aku lupa juga. Terus kita buka yang satunya. Halo teman-teman, berbagi dengan Giska TV. Ini berhubungan saudara saya keluar. Aku belikan 3 slime. Terus dibuka nanti aja ya. Sambil nunggu saudaraku. Mereknya Crystal Mood. Ini kayak gini. Jangan lupa like dan subscribe di bawah ini ya.